u russettu? Salute! Ai dumande nant'à u russettu? È eiu è Sciuccò ti rispundimu subitu. U russettu hè una malatia cuntagiosa assai, incausata da un siscu. Sciuccò ti face vede ciò chì accade quand'è tù u pigli. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. U siscu chì dà u russettu pò entre in a persona per u nasu o a bocca. Dopu si ficca in a trachea è i pulmoni. Durante 10 ghjorni si multiplicheghja à l'appiattu. Dopu viaghja per u sangue per andà altrò in a persona. Tandu ci ammalemu. Prima avemu frebba assai. U nasu sgotta. L'ochji diventanu rossi. Dopu appariscenu placche rosse nant'à a pelle chì fermanu 3 o 4 ghjorni. Ùn ci hè rimediu per u russettu, si piglianu medicine per fà calà a frebba. S'è tuttu và bè, guarimu da soli à capu d'una o duie settimane. Ma u russettu hè propiu cuntagiosu. Vole dì chì subitu chì n'avemu u siscu, u pudemu dà faciule à parechje persone, parlendu, tussendu o sternutendu. Ma quelli chì anu ricevutu u vaccinu ùn lu piglianu micca. I to parenti ti purteranu subitu in u duttore s'è tù ai u russettu, prima perchè ch'ellu hè un obligu d'infurmà u duttore è per ùn dà u russettu à l'altri. È po, u duttore hà da verificà s'è in più di u russettu ùn hai un altru microbiu per ùn datti in i pulmoni. S'ellu hè cusì, ti darà medicine. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ellu hè, u russettu.